what happened today is very symbolic of Okinawan history. Always left out of the conversation, not part of the decision making. What happened today was a disenfranchise for the majority of Japanese and Okinawans in Hawaii by excluding the majority to talk about the issue, which their issue was Okinawa should host bases. Now, the last time I was in Okinawa, my motherland, home of my maternal ancestors, in 1 week, military planes dropped gear, one on a nursery school, another on an elementary school, injuring one student while I was there. I have to worry every day about my nieces, and I just want to know how much longer they want to sacrifice Okinawa. This is discrimination. What we experienced today was discrimination because we peacefully asked, hey, could we get translation, please? And even though there was people that could, they refused to. And it was clearly because they didn't want the rest of Hawaii and the United States to know what they were, what they're up to. They have accused us of being disruptive, perhaps paid communists. One of her common McCarthyism is essentially what she is. It's this paranoia that anyone that questions the bases or learns Okinawan language and culture is paid by the Chinese government. And these people up there are still listening to it. Every person, not just journalists, has a responsibility to just fact check this stuff. That's all we came to do. And then hold her accountable for the many statements that she said that offend many people and are just flatly wrong. I mean, then she's very much welcome to her own opinion, but she can't invent her own facts, and that's what's been happening. My name is Bob Miyake Stoner. I came this afternoon expecting to hear another point of view. I knew I would not agree with it, but at least I wanted to listen and learn about another point of view, but I found myself unwelcome. I was excluded. I was not able to participate because they refused to use the English language. And I'm just aware that a lot of propaganda is going down as truth, which it definitely is not. And so I am here to witness to that. Hi, I'm Anne. I came to see and try to understand where Ganaha was coming from. When I started hearing that she wasn't gonna speak English, and I heard from these people that we need a translator for the Hawaii people because we don't understand Japanese. And I heard the audience starting to say mean things to these people. It really upset me, and I couldn't stay any longer, so I left. My sister is still in there. There's some other people I know who are interested in what she has to say, and they're recording her, and we just want to know where she's coming from. I know it's very upsetting for me to hear what she's saying about the Okinawan culture. All my life I believed in the Okinawan culture, and where she's coming from is totally something so different from what I believe in that it just upsets me very much. And yeah, as a community in Hawaii, we know that the Okinawan culture is really rich here, and we're learning the language, we're learning the culture, we're learning the dances, and we do not want to give this up. Okay, thank you. My name is Bok Dong, Yun Bok Dong, also known as Audrey Hall, which is my adopted name. I was born during the Korea War, 1952. What's happening in Korea since the Korea War is same thing going on in Ryukyu, aka Okinawa, since the time of the World War II. And we're asking that the United States military get their hell out of Korea, also Okinawa, Ryukyu, the islands of Ryukyu, and to allow the people of Ryukyu, Okinawa to, you know, for their independence and self-determination, as in Korea. Korea is one. We came here today because we were alerted about someone very young coming from Okinawa to spread a lot of right-wing false information about our ancestors and what they have suffered through at the hands of the Japanese and the Americans. Who can deny what happened at the Battle of Okinawa? My daughter and I'm Delana, by the way. My daughter and I have been to Okinawa. We've been to Pinoco Bay, Mora Bay, we've been to Ishigaki, we've been to Takitomi. We've seen how the people feel. The war never ended there for them.
They have 32 military bases on an island smaller than Oahu, which has 11. And it's never enough. Our people are very kind, forgiving, humble, hardworking people. They're matriarchal, and they are not aggressive. They are not looking for war, and they've been caught in the middle for too long. Enough is enough. The next generation will pay for what we do to the land, the ocean, the air. The next generation will pay. And that's why I came today, because my daughter is 15. And I'm very disappointed that we weren't given an English translation of what was being said. I'm disappointed that a young woman, less than 30, came to the Japanese cultural center instead of the Okinawan cultural center. I'm disappointed because something about this is nefarious, obviously. And who's going to stop it? When is the betrayal, the persecution, the destruction enough? What is left? We have to know. Our culture is irreplaceable. We are living the peace-loving values we always have. We don't want to become aggressors. We don't want to stand up and be angry. But no one has listened. And so those that are more passive are overcome by those who are more aggressive. Enough. The planet can only take so much. We have to gather everything that's happened and look at the true history. It's not pretty. Our children need to know the truth. If they don't know the past, they can't protect their future. And we have to stand by them and educate them and lead them. Because people like that Masako Ganaha are very misled. It's sad for her children and her grandchildren. Because whatever her agenda is, to be a right-wing, war-supporting person, her children will pay, the land will pay, and all of us will be a part of that payment. So I say to anybody who's listened to this back in Okinawa, please take heart because we care. We may be far away, but we are watching, and we revere the values of our people. Peace, reverence for the land, respect for the ancestors and the elderly, working hard, and giving love to each other, and cooperation and togetherness. Hi, I'm Lihina. I think it's very disappointing that someone not much older than me, part of my same generation, is spreading these lies, and she believes them, obviously, and I think that's very sad. It's very misleading for me and for everybody else my age, especially back in Okinawa too. I want the truth to be listened to, and this is the wrong fight. We're going so far back in our evolution.私はですね、今日この司会を務めさせていただきます木曜5参会というですね、ハワイで100年の歴史を持つ勉強会の今会長をしております新名明と言います。この2時間余りの司会を務めさせていただきます。それでは始まりになっていただいた主な理由はガナハマサコさんの講演を聞きにおいでくださったわけでございます。まずさんがどうしてハワイに来ることになったのか、そのことについてですね、今回その単独で主催されました、そして 2015年にハワイ沖縄連合会レガシーアワードを受賞されました、ショービン流 空手ハワイ商館館長、そしてアラハワイキッチンオーナーでもありますテルヤマサカズさんから、まずガナハさんとの出会いその他についてですね、少しだけちょっとお話しいただきます。それではテルヤさんお願いいたします。 皆さんどうもこんにちは。 で、正直言って本当に皆さん集まってくれるのかな心配しておりませんでしたけど。
私は間違っていることは正しいとそういうことは関係ございません。ただ聞いてみて、で私の心にどう響くか、それだけです。で、
私はこの会を通していろんなそのご批判ご批判とかあのこう YouTube なんかにも、まあ、見事な手紙がございましたけど、まあ、ああいうのはやっぱすごい好きなんですよ。だったら招待しますから、もう1時間の時間あげますからね、このお話をしてもらえたから、だからそういうコンタクトをしましたけど返事は来ないんです。で、周囲の皆さんにはいろいろとお話を来てるみたいらしいけど、私個人にこういうコンプレインしたらお話を来てないんです。なんていうかな、空手の先生ですからですかまあそういうことで、まあ、今日はせっかく集まっていただいて本当に感謝しております。私は20秒あつ、もし20名だったらどうしようか頭の中で考えてましたけれども、あの7本ますよね、20名来たらば1人2セットで立ち返ったらそう思っておいてくれと話してましたけど、こんなにいらっしゃるとは思いませんでした。ということはまた今日はこの奈良浜益子さんにお話のしがいがあると思いますので、まあ、私がこちらでね、あの時間を潰すのもなんですから、あの次で奈良浜さんにあのお話をしていただきたいと思います。まあここはやっぱり今日あの言論の自由ですから、まあ、たとえどういうことを言ったところであのエキサイトしないでください。聞いてください。これがこの世の中です。で、そうですから、またいいこと言うこともありますけど、まあそんなに喜ばなくてもいいですよ。苦い顔してても結構です。で、まあ、皆さんの心の中に響くお話を聞いてください。ありがとうございました。ありがとうございました。今日ですね、奈良浜さんには、1時間半ほどあのお話をしていただくようにしております。そしてその後、質疑の時間をですね、30分から40分設けておりますのでですね、そして途中あのトイレ休憩もし、ありましたらトイレ休憩も少し取ろうかと思っております。そこではですね、まず奈良浜さんに登壇していただく前にですね、皆さん、ある程度ご承知かも分かりませんけれども、少し彼女のプロフィールを紹介させていただきます。奈良浜雅子さんは1989年8月10日生まれ、現在28歳です。今の肩書きとしては琉球新報沖縄タイムズを正す県民国民の会代表運営委員、日本文化チャンネル桜沖縄支局キャスター、くらいで、よろしいでしょうか。雅子さんはですね、小さい頃からアメリカの FBI のエージェントになるのが夢で、そのために英語を勉強したくて沖縄県立名護高校に入学します。在学中の2005年に交換留学によりアメリカオハイオ州カリフォルニア州へ留学しましたけれども、現在の自分では FBI のエージェントになるのは無理だと分かり諦めて日本へ帰ります。そして、次になりたいと思ったのがですね、公共の安全と秩序を維持することを目的とする警察、公安警察を目指そうと思いますが、父親からですね、女性は交通課のお巡りさんくらいにしかなれないよと言われて断念します。そして名護高校も中退します。その後家業を手伝いながら大検を受けて、大学の検定試験ですね、大検を受けて早稲田大学の人間科学部に入ります。大学では高円宮杯全日本中学生英語弁論大会を主催する日本学生協会基金の運営委員をやっておりました。卒業後は国外の大学院へ進学などを考えていましたけれども、卒業直前に進路を変更、地元女性部を代表してスピーチをしたことがきっかけとなって論壇活動を始めました。その後2015年に沖縄本島の地元紙を糾弾する琉球新報沖縄タイムズを正す県民国民の会を設立します。こうした一連の活動に、対してですね、今先ほど言われました、テレビさんが言われましたようなそのネット上でですね、
ネット右翼ですか。これはネットの右翼の意味だと思いますが、反対あるいは脅迫じみた攻撃をする人々もいます。そうした中での活動を皆様がどのように判断されるか、今日のお話を聞きながらお考えいただきたいと思います。最後にですね、これから登壇される柳原さんへの注文でございますけれども、お話のスピードが少しばかりその速すぎるとですね、
まして心から感謝申し上げます。ありがとうございます。ただいまご紹介いただきました、沖縄県の北部の名護市より参りましたガナハ・マサコと申します。私は沖縄の名護で生まれ育ちまして現在も名護で生活しております。今日は、大変すいませんが、拙い英語しか喋れませんので、日本語でお話をさせていただきますことをお許しください。また日本語と言いましても私の場合は名護なまりが入ってまして私のお話を、聞いてくださって名護北部やんばるを、思い出していただけたら、大変ありがたいです。今日はこのような素晴らしい会を開催していただきまして、まずはじめにわざわざ沖縄にいらっしゃった時に私の実家の方まで来てくださってですね、このようなチャンスを与えてくださった照屋先生に心から感謝申し上げます。ありがとうございます。So it's important to just get our sample story out, you know? The thing is, I don't think they understood where you guys were coming from. Just having a translator there, and they were booing you because of that. And, and they just didn't understand what, where you were coming from. You know, just having somebody there to relate to us in English what she's saying. I was yelling out some Japanese here, and I was just saying this is discrimination. I wasn't able to get inside. I came to do, ask some questions because I've read some of Ganaha's writings that were translated online. There was no translation, so there was no point of going in. So anyway, glad to be with these folks. It feels very much like those of us that are local are being excluded, and this is an event really for Japanese nationalists. That concerns me a lot because there's a lot of bigotry behind Japanese nationalism and pro-militarism that these people in their documents that they're even just handing out that they're talking about. They're talking about erasure of Native people. They're talking about there is no Ryukyuan minority, and they're saying that very clearly. So for me, that concerns me as an ally. But what are your thoughts, Pete? Well, a lot of thoughts. Beginning with, that takes some audacity, some nerve to come to Hawaii to politically lobby, because you notice we're at JCCH, this is private property. Anything with legitimacy may have been an academic setting where they're actually speaking facts and truth, but the matter is, this is just one of many myths that Ganaha spreads around. If she's gonna deny people's roots, aboriginal, I mean by the definitions by the UN, then what else? That undermines everything else she believes. We actually came out honestly to listen, hear what they have said, and ask questions about this. However, again, when we asked for a translator, they refused to, even though there was people in the room that could translate. And so it was an act of excluding the majority of people in Hawaii who don't speak Japanese. And it was an insult to the Japanese and Okinawan American communities here that have an interest in her message right here in the Japanese Community Center. And again, by limiting it to English, they excluded the majority of the population. And that's really no different than, say, Russia interference in US elections in terms of spreading their message, particularly fake news. And this isn't just an issue for Okinawa. This is a problem for all of Japan and for all people who stand for social justice, the continued discrimination by Japanese government. We could tell that really our presence, Pete and I, was not welcome here, but our voice, really, we sat tight in the back, and there were many others in the room that actually came because they were curious. And as a Pacific people, people across the Pacific, we're peaceful people. We're people of aloha, and we didn't come in any opposition. But what we were met with was an exclusive air and attitude that only people that speak Japanese should be in attendance with this event, in this event.
itself refused to provide a translator. The organizers of the event, they refused to provide a translator. I myself is somebody who is part Japanese. And we're here at the Japanese Culture Center. I'm ashamed, I'm deeply ashamed that the Japanese Culture Center would allow such an event to exclude local Ryukyuans from having access to this information that's so very crucial to their identity, the revival of their language and culture, as well as their existence. Ganaha passed out information in the beginning of the event that was actually bilingual, so we were able to read, and it said that there is no Ryukyuan minority. So you can see in the UN, she speaks very well English. Very well. Yes. So yeah. There was no reason for that. It was a decision. They reneged on because they were open to a translator when we talked at the beginning before the program started. And they said, is there a translator? And we couldn't find one at the time, so we brought it up publicly, knowing that there are people in the audience that possibly could. But they were clear, they said, no, this is going to be Japanese. They didn't make the effort. Right. So there were people in there with buttons with local Japanese and Okinawan politicians that are very much in power. So I'm saying, you know what, Kanaka Maoli, wake up, because this woman, her followers, there are several hundred people in the room, they're bigots, they like exclusion, and obviously they want to make sure that Japanese-speaking people are on top. They're nationalists, and we need to really maka'ala. We really need to be very careful of this, because it's a very dangerous agenda that we see being pushed. You know, one of the questions that I wanted to ask Ganaha, since her message is pretty simple, at least what she says is that Okinawans embrace the bases that we need them to survive. I wanted to ask her, how long should Okinawans keep being sacrificed for the well-being of the Japanese people? In her blog, she said this is for Japan, so she doesn't even care, like a lot of Japanese, about Okinawa. It's simply a colony for the benefit of the so-called mainland. The other question that we wanted to ask you is a relationship with a Happy Science Church. There's a chapter here in Hawaii, and we believe that some of the audience members were invited through that circle. And for those who don't know, Happy Science Church is a cult, a right-wing cult that's highly nationalistic, militaristic. And Ganaha herself does write for publications that have links to the Unification Church. There's a lot of unanswered questions that she's hiding behind her Niko smile. And we didn't get a chance to ask those questions. And it's clear that she has no intention to answer them. やらなければいけない。そういったことを一人でも多くの人に私は伝わるように、これからも。
次7時からですね質疑応答を始めます。15分間の休憩にですねまだ飲み物とかですねスナックがありますそしてトイレを挟んでですね15分間の休憩を取ります。神田さんお疲れ様でした。ありがとうございます。 6%しかないにもかかわらず、その在日米軍基地はですね、 73.8% を占めてです、集中的であると。だから、もっと他の県がですね、公平に分配した方がいいのではないか、そういうのが今の、そう、松岡さんの、お話でしたが、その辺は。 私の考えなんですけれども、最初ですね、去年ぐらいでしたか、私たちの立ち位置だったと思うんですけど、お話で、割り勘、基地の割り勘が必要だとおっしゃってたんですね。でも、守りというのは、なんか飲み、みんなでそのパーティーに行って、はい、みんなで美味しいご飯食べたから、みんな同じだけ割り勘しましょうね、で済む話ではなくて、必要なところに必要なものを置いて始めて、役割として満たされるので、 割り勘をしようという前提から、その守るという国防に対しては、割り勘という概念はそもそも当てはまらないとですね。なので、まあ、例えばですけど、まあ、エネルギー問題とかでしたら、まあ、基地よりは多分割り勘という話はできるかもしれません。まあ、要するに、まあ、原発でしたら冷却必要だから、海の近くとかは必要だけれども、でも割りかし、 いろんなところで負担は考えられると思います。でも軍事基地に関しては、やっぱりこういうことだと思うんですね。この部屋がこう落ちたとしましたら、もう私の汚い考えかもしれませんが、どこいます、ボディーガードどこ置きますか、ここにも見えないです、あっちに置かない、それがあっちにあるのが沖縄、こっちは別の県だ、割り勘しようって、動くのはいいです。 じゃあ一番尖閣連邦がいいんじゃないですか。ここはまあ人が住んでないっていうから。おっしゃる通りですね。ただ尖閣は非常に政治的にホットなんですよ。なので尖閣に関しての議論は、あ、軍事に関してなくてですね、日本がもっと実効支配をしているというアピールをするために、例えば灯台を建てましょうとか、あるいは船が遭難した時に、ナンパした時にすぐ 停泊止められるような波動を作りましょうとか、要するに尖閣に何か停電をしよう、これは軍事的なものだけじゃなく公務員を在中させましょうとか、いろんな議論があるんですね。でも、まあ、国民の中ではそれを望んでいる人も少なくありません、全員ではないですよ、そういう議論もあります。ただ政府としてそこまで踏み切れないんですよ。それはなぜかというと、やっぱり日本があまり 外交上強くいけない立場があって、で面白いことにですね、その石垣の行政としては尖閣、石垣島の行政なんですね、尖閣は。なので石垣の、もう自分の、例えば石垣市長さんからすると自分の行政区域の漁師さんが漁に行けないと、これは首長としてどうにかしなければいけない、これ非常に重要な、市長さんでもここを考えてはいけない場所なんですけれども、 で、今年の1月です。石垣市長選挙がありました。で、その時にですね、尖閣の番地、住所ですね、今投資よってなってるんですね。でもこれを尖閣っていうふうに番地を変えて、番地自体行政的にもこの尖閣というものを使うようにしましょうと、そうするとより今実効支配がアピールできるんじゃないかと、まあ他国から笑われるレベルかもしれませんが、まあそういう住所の 行政的なものから手を入れようとしてたんですね。ただ議会での保守系の人たちもまとまって、もうこれをやりましょうと動いたんですけれども、選挙の時になりまして、あ、ここはこれが起きた問題なんですよ。言論空間的にそのビシッと言えない環境がですね、新聞報道も曲がってしまって、
ので、で、要するに石垣の行政側からそういうふうな積極的な意見が出たのに、これを待ったかけられたんです。それどこから待ったかけられたかと言いますと、実は裏から政府から来てるんですよ。あまりことを表せないでと。で、本当に面白くてですね、ご質問いただいて大変ありがたいんですが、我々も考えながら沖縄っていろんなところでねじれてるんですよね。だから早く東大を置きましょう。でもそれをなかなかやらない。あるいは4年前の名護市長選挙でも、この沖縄の歪み、沖縄だけじゃなくて日本国の歪みというのが顕著に現れたことがあったんです。それは何かと言いますと、名護市長選挙で保守の候補が2人出ようとしました。1人は元市長、この方は普天間基地に残すと強力に推進しよう、これでやったんです。もう一方保守系の方は新聞に叩かれるからあんまり手を出さない子、どんどん、まあ、玉虫っていうことで基地のことに触れない、経済経済ってやった方がいて、で我々は地元でようやくもう新聞の圧力にも恐れずに、もう言って欲しいことを言ってくれる人が出たと、もう我々ですね、もう本当に嬉しくて、もう一生懸命応援したんですね。で、保守分裂してますから、どうにか一本化しないといけないんですよ。で、一本化作業というのが始まりました。で、どっちも出る、どっちも降りない、自分の意見が正しいんだということで、最後の最後まで粘ってたんですけど、けれども、最後に政府の方から、政府が自民党側から、政府と同じことをやって、つまり普天間基地辺野古移設を協力に推進しましょうと言った側に降りてくださったんですよ。これ意味わからないんですよ。私も当時意味わからなくて、なんで移設を進めるの政府、アメリカとこの合意してやってるんですか。で、地元からもそれに応募してやろうってやっとってたのに、なんでこんな色を出さないような人を逆にあえて出したのか、とっても悔しい思いしたんですが、要するに同調圧力、あるいは票が欲しいためにある団体、まあ、宗教関係の団体の力が欲しくて、どうしてもはっきりは言えないって判断したんですね。だから沖縄ではストレートに言うというのができません。で、やっと地元から立ち上がったっていつもこんなことになっちゃって、もう歪んでるんですね。だから私はこれを負の和と呼んでるんですが、日本社会、和の社会、素晴らしい和の社会でも、和の社会が負の和になってしまったら、何をやってもマイナスのスパイラルに入っちゃうんですよ。だから、あれが悪い、これが悪いというよりも、今の日本社会が社会現象としてそうなってしまっているので、私はこれを打開するには、誰かがタブー破りをしないといけないと思うんです。なので私はあえて、分かりやすい名前で、まあ、その大きな新聞社相手にやってまして、まあ、中にはもう気持ちは一緒だけど、あまりその表立っては応援できない、でも裏では応援してるからねとかですね、いう感じなんです。だから多分私的には言わなければいけない。で、我々がこれやることで、最初は少数でも火花が散ってですね、平和ボケしてる、何が起こってるかわからない人にも、もしかしたら偶然でもいいから耳に入るかもしれない、親なんか別のこと言ってる人がいるかもしれないな、こういうこの親っていうのを期待して、これがまあタブー破りと思って、まあ、やろうと思ってます。まあ、そういう感じでお答えになってますでしょうか。今のですね、ガナハさんはこうぼかして、言われましたけれども、おそらく今今回2月の名護市長選でですね、自民党が、強力な推進派を下ろしてですね、そうでない、なんとなくこうぼやけた、候補に一本化したのはですね、おそらくその公明党と一緒のもんでですからね、公明党は必ずその強力な推進派ではないもんで、彼が出られると公明党のですね、協力が得られにくいと、票が集まりにくいというふうな、おそらく配慮があってそうしたのではないかというふうに、私たちは受け止めております。はい、では次の方どうぞ。はい、
たくさん質問あると思いますので、手短にあの質問させていただきます。実はですね、あの基地反対の沖縄の人たち、まあ、過激派の人たちもいるし、沖縄の人たちもいるよっていう話なんですけれども、その沖縄の人たちがなぜ基地反対なのかっていうこととか、そういう市民レベルでね、そういった話し合いっていう、そういった活動もされているのかっていうのが一つと、あとですね、まあ、ガナハさんにとって、まあ、今平和ボケという言葉をこう何回かお使いになったんですけれども、ガナハさんの平和というあのその定義ですね、それはどういったものかっていうのが2つ目と、もう一つはガナハさんがこういった活動を通して沖縄に望むもの、沖縄はどんなってほしいのか、どういった社会を目指しているのかっていうことがちょっと聞きたいと思います。すいません、お願いします。はい、ありがとうございます。まず最初になぜ沖縄の人が反対なのかという、ご質問だったと思うんですけれども、まあ、いろんなレベルでの反対があるんです。それで沖縄の人が反対している人たちと、あの市民レベルで歩み寄る、そういった集会とかそういうことをしているのかっていうご質問ですね。対話を持っているのは反対派の方々と、あの賛成派の方たちが対話集会みたいなのは、はい、今ですね、我々あの しょっちゅうこれまでは那覇、あの、まあ、都心ばっかりで集会をやってたんですけれども、でもこれじゃいけないとして、今離島を含めて41市町村を回ってこういう集会をやってます。でポスティングもしてですね、中にも先輩から6000枚とかチラシをみんなでボランティアに配りながらこういう集会の開催をやってます。でやっぱり来る方というのは、まあ、友達に連れられて反対の意見を持っているような方も来ますけれども、 でもやっぱりそういった方々よりはどっちかというと、の森の方でたまたま興味があってきたとか、あるいは我々と同じ考えの方で、私もですね、やっぱり対話っていうのは大事なので、テントの方に私が逆に行って話をしに行こうとしたことがあるんですね。でも私が感じたものはですね、何と言うんでしょうか、 まあ最初に私が申し上げた通り、この反対じゃなければ県民じゃないみたいな感じで同調圧力が強いもんですから、対話をしてくれないんですよ。で実際私この中国の脅威とかをどう考えてますかとか聞いたりするんですけども、それは分からんという感じで言われて、あとはもうあれです、対話というよりも声をかけてそうと攻撃されちゃいます。 先ほどもそうだったんですが、その座って後から手を挙げて答え、あの質問していただければ、私はどなたでも、私だって自分の勉強不足もありますし、知らないこともまだまだたくさんありますし、やっぱりそういった方々の気持ちを聞きたいなっていうのはあるんですけど、でもこういう会でオーバーはしてからなんか書き消そうとする、その我々対話って言ったら 一緒に何かを話をして、一つのものを生み出そうねという感じじゃないですか。でも見てますと、議論の場が相手をいかに黙らせるか、こういう場にされてしまっていて、建設的な議論がなかなかできないなって感じますね。でもまあそれは諦めてはいけないんですけれども、でもそういうふうに今は感じます。であとはあの、沖縄の 将来像というか、どのように。そうですね、それとあと、あの、かなさんにとって平和、平和の定義。平和ですか。平和っていうのは、まあ、私も勉強したところですよ。ある本によりますと、その、この世の中っていうのは人間だから地にあるそれがあるんだと。で、かろうじてああそれがやんでいる間を平和と呼ぶっていうふうに、ある方は書かれてましたし、まあでも私的には、今の沖縄も平和 なんですけれども、でもそれは見せかけの平和じゃないかなと思います。平和っていうのはやっぱり国民が安心して生活もできて、よその国からミサイルが飛んでくるっていう心配もしなくていいし、でまた自分の同じ、うちの家も拉致被害も多いんですね。だからそういうのも心配しなくていい、そういう
安心して、本来もっと楽しいことができるところが平和かなと思います。でも今はやっぱりスクランブル発信があったり、我々県民が知らないだけでもう現場第一線では録音もされたりするんですね、他国の戦闘機にですよ。そういうことがやっぱりない、そしてまた国民がそういうことがないように、我々がやらないといけないのを代わりに国民の誰かがお仕事として担ってくださっている、これを一緒に理解しているという状態が心の平和かなと思います。沖縄に望むものです。最後、沖縄の未来像をどのようにお考えになりますか。沖縄は私は素晴らしいものがたくさんある。で、私はそれにこれから勉強して自分の修士をしていきたいと思ってまして、この、2日前にテリア先生にご案内いただいて、沖縄の、センター、ハワイ沖縄センターにご案内をしていただいたんですが、そこに本棚があったんですね。で、移民された方々がお家から持ってきた本があって、でそれを子どもたちはあまり日本語読めないから、みんなのためにということで寄付された本がたくさんあるとおっしゃっていて、で私も開いてみたんですね。そしたら、例えば南老館定純則の教えがあったりとか、本当なんか、私もまだまだ沖縄のことわからないな、この沖縄の精神って素晴らしいなって本当に思ったんですよ。で、そうですね。で、やっぱり日本国がやっぱり国民の家族の力が強くて、道徳的にもモラル立国であったのは、やはりそういう心の教えが強かったからだと思うんですけど、その原点っていうのは私は沖縄にあるんじゃないかなって思います。なので、そういったものが子どもたちがそれに学んで、でやっぱり先人たちに感謝して、自分もその次の公約のために頑張ろうという共同体を戻したいと思います。はい、ありがとうございます。頑張ってください。お願いします。どなたか他にいらっしゃいませんか。はい、どうぞ。あ、ちょっとお待ちくださいね、マイクが回ります。はい、国連は世界で2番目に日本側の方の援助が入ってきてるって言いますけども、国連でお話しなさった時の、その後、長い目で見ての答えしかないと思いますけども、それはどういう、その向こう側の与えていましょうか、そういうのは響いていましょうか、どうでしたかね。では国連での反応ということでよろしいでしょうか。その結果が良かったのか。はい、ということは国連がだんだんと弱くなっているということを耳にしてますのでね、どのぐらいの力があるかということを懸念しています。はい、国連に関して申し上げれば、私もすべてを知ってるわけじゃないんですが、今回言って分かったのはですね、反論をきちんとしてこなければ言いたい放題の場でもあるというのは分かりました。で、過去にですね、沖縄の国会議員の先生で流走してですね、琉球人民の権利ということで訴えた方がいらっしゃるんですね。で、反論する人がいなかったものですから、そのお話を受けて国連から日本政府に現に勧告というのが出されてるんです、過去に。で、その内容は琉球人民の例えば言語とか人権とか、そういうものを保護をするべきであるという内容で出されているんです。でも政府はそれを受けて、その国連勧告は強制性は一切ありませんので、いや、そういうことはありませんよ、沖縄の人は日本人ですからっていうことで反応を勧告が出てからして、批准っていうのをやってないんですね。ただ既成事実を作るには非常にいい場所で、国連がどうあるかというよりも、その国連を日本人がどう見てるかっていうのが非常に重要だと思うんですが、日本人は権威主義ですよ。なんか偉いものがあったらこの人が言ってるから当たってるだろうみたいな。なので国連から勧告が出されて、国連がこう言ってるからこれは当たってるんじゃないかなっていうふうに強制性
おそらく知事が演説をして想定しなかったと思うんですね。反論と何かしらの韓国を国連から引き出して日本政府にまたプレッシャーを与えようと、お膳立てした方がいると思うんですけど、私が反論に行って国連の方で反論が出ますと、これは民間 NGO 団体 議論中で結論が出してはいけない時期だということで、韓国が出されることがなくなるんですね。なので知事の演説に反論、あるいは先ほどのリーダーが見て、私はヘイピースプロテストやってますって言ったんですけど、それも反論して、反論することが自体が韓国を出すことを防ぐ力があるっていうのは分かりました。 そうですか。国連というのはそういったところなんですか。要するに言いたければ早いものが来て言った方がというそんな感じですね。反論しなければそれが起こってしまうという。はい、反論はですから、我々そのこちらサイドがきちっと反論してこなかったのもいけないんですけれども、やはり我々のボランティアでっていうので、資金的な運動面で見ればはるかに強いんですね。私も演説するのにお金いるんですか。 演説自体はいらないんですが、やはり飛行機代とかそういう経費が遠いもんですから、運動を継続するには莫大な活動費が必要になると思います。ですからこれが継続できているのはすごいなと思いますね。はい、それではまた今度は沖縄の基地のご質問を受けますが、どなたか質問者いらっしゃるんですけど、どうぞ。 どうぞ、先、年配の方を失礼いたします。女性だから、年配の方を失礼しました。東尾の説明してください。73.8%と言いましたね。アメリカ軍の、日本の70、アメリカ軍が使っている面積の73.8%。 それをですね、説明してください。というのはね、その中に共同で使っている基地も入っているんですか。というのは、那覇空港、岩国、佐世保、横浜、横須賀とかですね、三笠、そういう基地の面積も、その73.8%の計算に入っているんです。 今のご質問はですね、在日米軍基地がですね、自衛隊と共有している土地もありますね。佐世保だとか、今言われた横須賀だとか、そういったところも全部一緒に入って沖縄が73.8%なのかというご質問ですね。はい、ありがとうございます。少し計算に入っていないものが多いものなのか、ちょっと調べますと、びっくりするんですが、例えば青森県の三沢基地とか東京の横田、神奈川の厚木基地、あるいは横須賀、先ほどおっしゃった岩国や佐世保、こういったものは計算に入っておりません。なので、要するにですね、これは沖縄に負担が集中しているこういうふうな印象を作りたいがために、このような条件下で数字が出されたものなんです。で、正しく計算をしてみますと、
で、一番は北海道とか言われるんですけど、向こうは自衛隊との共同が多いです。要するにこれ聞くと沖縄だけがこんなになりますが、横須賀佐世保も大きいでしょう。ガマハさん、20% ですか沖縄。先ほど 78%、73.8% でしたっけ、言ってがありましたけれども、全部が青森の三沢だとかですね、他のところの米軍施設がこう利用してますね。でそうしたところをこう分母にしてしまうと、沖縄の基地使用率というのは全体の 20% になるんですか。ずいぶん違いますよ。そうですね、ただやっぱりこの数字ですと、まあ、負担って73より数字小さいですから、あえてあっちの数字をアピールしていると。まあ、確かに話をするときに専用基地があって言いますが、知識がなければ分かりません。なのでそういったところを、まあ、一つの取り組みとしてですね、我々で全部言います。よろしいでしょうか。はい、それでは失礼しました。どうぞ。The automobiles that were targeted by the protesters, who are the drivers and which cars are they targeted? あそこの、ビデオの映画もあるんですか? Yes, it was shown, but it wasn't clear about how they chose which cars to attack. So who are they attacking? ビデオの、誰が攻撃して誰を目標にしているのかという先ほどの、そうですね、質問は。Yes. はい。はい。もう一回じゃビデオをちょっとお出ししましょう。Well, I don't understand all the language. I know that the protesters are attacking the people in the car, but who are they attacking? Ah, the man in the red car? Yeah, I mean, why attack him? Is there a reason for the, for being attacked? I mean, if I were there and I drove a car, I'm going to be attacked.Who are they attacking? Who are the... この、じゃあちょっと日本語で言うのですいません。はい、誰がアタックしてるの？ No. 誰がアタックされてるの？はい。ワイナンバーの車なので、軍属の方です。Oh, so they're attacking the automobiles with American military licenses. はい、okay, thank you. はい、それでは先ほど手を挙げられた方。貴重な話ありがとうございました。知らないところだいぶ本当に知ったような感じがします。もう最近チカちゃんと平和のことで重複しますので、数字のことでもう一回確認したいと思います。先ほど3万5千人のすごく結集、私たちメディアを通してだけしかそういったことはもうすぐ素直に受け取る方なんですね。3万5千人、それから辺野古移転の80% が賛成、3万5千人の何パーセントが会見外、国外、もう一度確認したいんですけれども、よろしくお願いします。先ほどの新聞ですよね。そうですね、新聞で報道されてた3万5千人の県民集会ですね。県民集会自体は、私もあんだけの膨大な数にいますから、割合というのは出せないんですけれども、行った方のお話ですと、どうでしょうね、半分近くが県外からだと思いますね。で、この参加者の人数の話なんですけれども、面白いことによく水増しをするんですよ。で、この書き方がありまして、警察もその場で人数を変わるとして、主催者も人数を変わるとして、で、新聞社は新聞社でどっちを使うかといいますと、主催者の発表を使うんですね。で、もう本当にこれはもうちょっとすごすぎてびっくりしたんですが、一度教科書のことに関して、すごい大きな集会が開かれたことがありまして、11万人集会っていうのが開かれたんです。で、新聞にも11万何千人が集まったと報道されました、主催者発表で。しかしこの時ですね、ある教授の方が航空写真を撮ったんですよ。で、本当に11万人いたのか、なんか解析して数えられるらしいんですね。そうしたらですね、2万人弱だったんです。
ですから、かなり水増しされた件もありますし、 この3万5千人ですと半分ぐらいは来たんじゃないかなと私は思います。基地の問題とそれから子供たちの何ていうか校舎、はい、いつもブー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 して飛行機がね飛んでるっていう情報も新聞で読んでますけど、飛行機の騒音の問題ですか。騒音問題に関しては人それぞれなんですね。 で私はあの沖縄に住んでいないので自分の生活として騒音っていうのは分かりません。で、私もよく宜野湾通るんですけれども、個人的にはオスプレイが真上から飛んでも、確かに重低音で周りの時うるさいかもしれませんが、そんなに新聞で騒がれるほど騒かなっていうのがあります。ただ、私の言葉よりも地元の人の言葉を聞くべきだと思うんですが、で学校はですね、そういう騒音もあるので 20窓で厳重にされているそうです。で、私がいつもお話をしている方で番組を一緒にやっている方は、野田家というところに住んでまして、これは基地のゲートの野田家ゲートってあるぐらい要するにもう基地のもうすぐ横なんですね。で、その方はうるさくないっておっしゃいます。でも中にはうるさいという人もいるので、人によりますね。本当に人によります。 で、ですから全員が全員うるさくて、もうこの拳を上げているわけではないというのは私は確実に申し上げています。で、この間宜野湾でも市民集会をやりまして、ある年配の男性が、もう普天間基地の負担はこれ以上嫌だと。だから早く移設してほしい。これが地元の声だっておっしゃったんですね。 で、あ、そうなんですね、わかりました。聞いて、その後にまた若い男性が手を挙げられて、僕ももうずっと沖縄に住んで生活してるけど、本当はうるさいって、これ誇張されてるんじゃないかなと思うっていう方もいました。で、僕は沖縄に住んでるけど、毎晩ぐっすり眠ってるしっておっしゃってて、私も思うにですね、全く静かなわけはもちろんないです。ただ、やはりまたここで、 プロパガンダの話になるんですが、騒音もその反対運動に利用をされている面も少なからずあると思います。で、その一つに爆音訴訟っていうのがあってですね、爆音訴訟で訴えると要するに保証金も結構上がったりするんですよ。で、そういう運動もあったりだとか、あるいは 本当にもっとうるさいのは、最近は自衛隊のスクランブル機なんですね。向こうの国は夜中3時でも来ますから、それに対応しないといけないので、那覇空港周辺の方が戦闘機 F-15がこうって行くんですよ。かなりうるさいです。でも、そこでは何の苦情も新聞も取り上げません。地元の人たちもうるさいって言わないんですね。だから、騒音っていうのはやっぱ個人の受け方なので、 うるさい人が全くいないと私は言うつもりないんですが、ただやっぱりそれを遠くにして米軍基地を追い出そうっていうのを利用されているのもあるなって感じます。はい、それではあと質問者をですね申し訳ないんですが2人だけに絞らせて、はい、どうぞ。ちょっと 広島県なんです。ケースを聞いて今日ここに来て聞かせていただきましたけど、私いろんなものを調べたりいろんなものを読んだり、いろいろ世界のことを見てますと、どうしてもこの今沖縄で起きていることもうなんだか同じだなって感じることが多いんです。要するに今対立させて 分断させて戦争にもっと行きたいグループがあると思います。影にそれらはマスコミのトップクラス政治家すべてトップクラスにいます。その人たちが今そうして、まあ、お金も配ってるでしょうし、権力でもって抑えつけてる面もあるでしょう。そういう者たちが動いてるんだと私は見ます。だから沖縄の人だけがその 目先のことだけで、右往左往しないで、もっと深く理解を牛耳っているもの、
そういうものを見なければいけないんじゃないか。それが多分みんなが沖縄の人たち一人一人が心を一つにすること、そしてその意見を安倍さんに持っていくことです。安倍首相に、安倍さんに持っていく国民が団結して、それをすれば必ず動かそうと思ったら動かないことないですよ。とにかく今基地がどうだこうだっていうのも結局裏で動かしてるものかなと思います。私はそう見てます。いろんなことがあまりにも一致してるから。そして今いろんな問題がありますけど、世界中にイラクの問題でも災害でも大きく黒ザップするんです。実際に見ると確かにないんです。そしてイラクで日本人が本当に死なれますとね、そのあるさんも軍事産業のそういう役者というか、そういうものを雇っている会社のそうこれ逃げてたんです。いろいろ調べると本当に皆さんね、もっと本当のマスコミは今のですテレビもないのかもね、このマイクを、はい、牛耳られてるからね。だから実際に起きていること、世界のことに目を向けて、みんな同じ方法なんですよ彼らがやってることは。どうぞ勉強して国民の力で勝っていくと、勝ってほしいなと思ってます。ありがとうございます。ご意見として僕が一つの、何か言いたいことですか。はい、本当にもう我々国民が立ち上がらなければいけないっておっしゃってくださって、本当にそうだと思います。沖縄でその一条になれるように私も頑張ります。ありがとうございます。それでは一人どなたかいらっしゃいますか。はい、はい、男性、はい、ですね、沖縄の瀬戸湖、あれ基地作る前に日本本土のね、どっかにね、その負担を取ってもらいたかったのよ。どこにでも受け入れられないでしょ、ね、どうしてですか。それと瀬戸湖の基地は訓練のためなんでしょ、航空基地じゃない。だからグアムに行くとかアメリカほどいっぱい土地なんでしょ、そこに気を良かったんじゃないかと思うんですけどね、それはできなかったんでしょうか。まあ、訓練のための基地でしょ、攻撃のための基地じゃないか。社長のこのところの看護師のところです。ものすごくいいところでね、あれを基地作ってお伝えするってのは良くないね。だからどうにかできなかったんでしょうか。日本本土のどこかにやってもらうとか、要するに県外ですね、県外移転は辺野古ではなく県外移転はできなかったのかと、まあ、こういうご質問でございますが、これはまあその、ガナハさんがお答えするのはちょっと難しいかもしれません。はい、私が勉強している範囲でお答えさせていただいてよろしいでしょうか。県外の負担なんですけれども、まあ、少しかもしれませんが佐賀県にオスプレイが移住したりとか、こういうふうにできる範囲では引き受けようとしている動きはあるんですね。なのでその県外の人たちが何も協力しないから沖縄にだけ押し付けてというふうにして、その沖縄が沖縄県民として県外の方々に怒りを持つっていうのは私はちょっと違うんじゃないかなと思いまして、あとまたこうおっしゃる方もいるんですね。海兵では即応集団なんですよ。もし尖閣で何かあった時にも一番最初に行く部隊なんです。だからやっぱり近くになければいけない。でまたオスプレイがまた向こう側が曰く悪魔の欠陥とかデザラミなことを言うんですけれども、もうすごい能力がこれまでのヘリコプターよりも上がってるんですよね。速いんです。で航続距離も何倍ですか、2倍3倍あるので積載能力もですね、即応体制というのにはやっぱりオスプレイはどうしても必要なんですね。である方が言うにはオスプレイだけどっかにも引っ越しして県外に行かせて海兵隊の兵隊さんたちは沖縄にいるとか、こういうふうにして、その何て言うんでしょうか、なんかセパレートする、これはありえないんじゃないかっていうんですよ。
要するにこの方の例えには消防、その例えを使うんですけれども、救急車が那覇にあって消防隊員が那覇に行ったらどうする？救急車は消防隊員を運ぶものなんだから、乗り物と流れ乗る人セットでいないといけないでしょうと。だからそういう意味でも両方セットで沖縄にあるべきじゃないかと、即応体制ということですね。でももちろん沖縄が 他国に侵略されるような危機に面してなければ、そういった市中警戒とかも十分に考えられるかもしれないのがですね、何か命令が犯罪を犯したら基地を那覇に逃げれば、もう訴えられることもなく逃げられる。だから被害者は泣き寝入りしなければいけない、こういうふうに言われるんですよ。でも実際はそういうことはないみたいです。でどうしてもやはり、まあ、今の状況ではすぐに日本の裁判 法律では裁けないんですが、1週間ですね、まずは米軍側で取り調べをして、それからちゃんと日本側に引き渡しもしてるんですよね。ですから逃げるわけじゃないんです。ちょっと待ってねっていうことなんです。でそういうふうなやっぱり法的なシステム、すぐ弁護士がつくつかないとかですね、そういうのも国によって違いますから、そういう違いがあって、最初は米軍側、 で、その後から日本側に引き渡される。で、逆にですね、こういうケースもあるみたいなんですね。っていうのも、日本は結構甘いところがあるみたいで、どうもお疲れ様でした。この後、岡田さんと写真を撮りになりたい方は、ここまで写真を撮ってください。それでは、どうも皆様お疲れ様でした。